Meej, kuv yuav li cas koj thiaj paub hais tias kuv hlub koj na los? Kuv yuav tso ncaj qhia koj los ua li cas yeej tsis qhia koj li os Tsis Meej. Ua li cas yuav ua tib tug xu siab ntsuav li koj na? Xu siab li cas na? Keej, txhob ua li koj na. Tsam pliag luag tej pom ces luag tej ho xav hais tias wb yog kab txwv no ho. Lawv xav lawv los mas, wb twb tsis yog kab txwv ne. Txawm yog tsis yog thiaj li kom koj txhob ua li koj, tsam ib pliag lawm txias nkag siab yuam kev kuv ho. Yog hais tias lawv txias nkag siab yuam kev koj lawm los, hluas nkauj muaj coob coob na, mam nrhiav lub tshiab xwb los mas. Tsum na, wb kev phooj ywg tsis txhob ua rau kuv txoj kev hlub tuag ho. Yog ua dab tsi li koj na? Tsis Meej, koj saib txoj kev hlub txoj kev phooj ywg puag thaum me me los txog nws loj tag, koj tso zis los koj tsis ntshai kuv pom, kuv tso zis los kuv tsis ntshai koj pom, koj tseem muab xav rau ib tug poj niam uas zoo li ntawd xwb los? Wb yeej yog phooj ywg zoo li koj hais los mas, tab sis mas txog thaum kawg wb yeej nyias yuav mus npaj nyias lub neej na. Los Tsis Meej, yog li wb txoj kev phooj ywg txawm yuav tag li no xwb los? Ho, txawv dhau koj na, kuv tham hluas nkauj xwb wb txoj kev phooj ywg yuav tu li cas ntawd? Yog tias koj yog kuv tus hluas nkauj mas thiaj li voj. Tsis Meej, koj tsis nkag siab kuv li os. Koj tus ntawm koj ntag los tus uas tsis nkag siab kuv na. Tsis Meej, kawg li os, koj xaiv koj txoj kev hlub loj tshaj wb txoj kev phooj ywg lawm ces kawg li os. Koj tus ntawm koj mas txawv dhau li os. Tsis Meej, koj niag coj nrog kuv nyob, yog hais tias koj tso kuv ces ntshe kuv nco koj heev li os. Lawm Txias, koj hais dab tsi li koj na los? Yeej tsis muaj hnub uas kuv tso koj li os. Tiag los Tsis Meej, tab sis kuv hais rau koj hais tias txawm koj tso kuv los kuv yeej tsis kam tso koj li na. Lawm Txias, yeej tsis muaj hnub uas kuv tso koj li os, txhob poob siab mas. Tsis Meej, tsuas koj hais tiag tiag xwb ces kuv yeej ntseeg koj thiab kuv zoo siab lawm. Tsis Meej, hais txog ntawm koj tus phooj ywg ne yog li cas tiag tiag na los? Ua npaj keej los, wb yog phooj ywg xwb es ua li cas koj ho nug li koj mas? Kuv saib zoo li koj tus phooj ywg ntawd nws coj txawv kuv thiaj li nug koj li no xwb os. Los es koj saib nws coj txawv li cas na? Kuv saib zoo li koj tus phooj ywg ntawd na, koj nrog kuv mas nws mob mob siab kawg li tiag. Lawm Txias, nws mob siab tau li cas na? Txiv neej thiab txiv neej xwb es yuav li cas mob siab ne? Tsis Meej, tsam nws ho lam nyiam koj ne. Lawm Txias, koj xav ntau dhau lawm, tej ko txhob muab xav ntau ntau mas. Tsis Meej, tej zaum kuv muab xav ntau dhau lawm xwb os. Tsis Meej, wb mus hauv tsev, kuv muaj dej rau koj haus. Ua li os, ces mus wb mus. Tsis Meej, ua li cas teb chaws no thaum ub tuaj ua si ib niam lus luag ntxhi, sib khawm xwb pw rawv, ua li cas hnub no muaj kuv ib leeg xwb tsis muaj koj lawm? Ua cas kho siab luaj li os? Ua cas mob kuv siab luaj li os Tsis Meej? Ua cas kuv nim tsis yog tus poj niam, nim yog tus txiv neej tsis yog poj niam li no? Tsis Meej, txij hnub uas koj paub ntsej muag tais koj ntawd, koj cia li coj txawv zuj zus rau kuv lawm os. Koj tuaj nyob dab tsi ib leeg ntawm no na? Ua, tuaj nyob ua si xwb os. Los es hnub no koj ib leeg tuaj xwb los? Yog kawg. Es Tsis Meej ne, ua li cas Tsis Meej ho tsis nrog koj tuaj? Tsis txhob hais txog nws los. Es ua li cas koj hais li koj na, nws twb yog phooj ywg zoo ne. Yog, wb yog phooj ywg zoo tab sis mas yus tsis yog lawv tus hluas nkauj ces lawv mus nrog lawv tus hluas nkauj nyob lawm. Yog los mas, yus tsis yog lawv tus hluas nkauj ces lawv txoj kev hlub lawv yeej muab rau lawv tus hluas nkauj yeej zoo dua yus los mas. Tab sis mas nws twb yog phooj ywg zoo ne. Yog tias tham txog tej ko xwb ces txhob tham lawm. Keeb, tsis txhob chim mas, ua li cas neb yog phooj ywg ua ke na, tam sim no Tsis Meej twb tham tau hluas nkauj lawm, seb koj yuav ua li cas? Npauj Npaim, tsis txhob hais os. Kuv ho tsis hais rau qhov tseeb xwb los mas, tseem hais tias txhob tham li cas na. Keeb, kuv nrog koj tham ces yeej tsis sib nkag siab li os. Yuav cas nkag siab na, koj twb tsis yog kuv na, koj paub tias tim nej cov tais kuag ntawm nej xwb los mas. Yog lawm, koj tuaj txog ntawm no muaj dab tsi na? Hais tias tsis muaj dab tsi os, Twb yog hais tias kuv tuaj cuag zos ntawm koj xwb os. Los, Laim Ntxias, Tsis Meej neb sib tham tiag tiag li los? Yog los mas, ua li cas koj zoo li koj na? Twb yog Tsis Meej hais rau kuv hais tias Tsis Meej tham koj es kuv thiaj li nug li ntawd xwb os. Los, es Tsis Meej qhia li ntawd rau koj los? Laim Ntxias, kuv mas zoo siab tshaj plaws li os, hais tias kuv muaj ib tug nus tuaj tham tau koj lawm mas koj yuav tau los ua kuv nyab na. Puas yog mas, zoo li kuv es puas phim los ua nej tus nyab li os? Phim los mas, koj puas paub hais tias yog kuv yog ib tug txiv neej na, kuv yeej tham kiag koj li los, tab sis mas kuv yog ib tug poj niam lawm xwb os. Yeev Lais, tsis txhob hais dab dag li koj mas. Tsis dag li os, koj puas paub hais tias yog Tsis Meej tau koj na, kuv yeej ua kiag niam tais ntsuab li los. Ua yog tiag mas? Yog kawg los mas. Laim Ntxias, Muaj dab tsi no Keeb? Laim Ntxias, kuv muaj lus yuav nrog koj tham os. Los yog li es koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham na? Laim Ntxias, kuv twb hais rau koj lawm ne, kuv twb hais rau koj hais tias Tsis Meej muaj hluas nkauj zoo lawm, ua li cas koj pheej tseem tham Tsis Meej tas zog li na? Tab sis mas Tsis Meej hais rau kuv hais tias Tsis Meej yeej tsis tau muaj hluas nkauj li, Tsis Meej muaj kuv xwb no ne. Tej ntawd ko Tsis Meej lam hais xwb na, kuv xav hais tias koj kov tsij tsum os. Yog li es Tsis Meej tus hluas nkauj ho yog leej twg na, koj qhia rau kuv puas yuav tau? Tsis tas koj yuav paub Tsis Meej tus hluas nkauj na, txawm koj paub los pab tsis tau koj dab tsi na. Keeb, kuv xav hais tias Tsis Meej nws yog phooj ywg zoo, tsis tsim nyog koj yuav los rhuav koj tus phooj ywg txoj kev hlub kiag li os. Yog, Tsis Meej ib yog phooj ywg zoo, kuv paub Tsis Meej lub siab zoo tshaj li koj paub, kuv ntshai tsam koj kua muag ntshav los kuv thiaj li hais koj xwb. Keeb, yog koj xav kom kuv tso tau Tsis Meej ces koj tsum qhia Tsis Meej tus hluas nkauj rau kuv tso, kuv mam li tso. Tsis Meej tus hluas nkauj yog Laim Ntxias, kuv xav hais tias tus neeg zoo li koj tsis tas yuav paub Tsis Meej tus hluas nkauj li os. Koj ho sib tso Tsis Meej xwb, yog tias koj tsis tso, koj txhob tu siab hais tias kuv tsis tau qhia rau koj no na. Keeb, kuv xav tsis txog hais tias Tsis Meej nws yog phooj ywg zoo es koj yuav hais tau li no rau kuv. Kuv xav zoo rau koj, kuv thiaj li hais zoo rau koj xwb, ua li cas koj tsis yuav li os? Niag npawg Kuag, koj yuav paub xwb mas, kuv hais zoo rau koj, koj tsis yuav li, koj txhob tu siab rau kuv na. Npauj Npaim, yuav mus dab tsi na? Yeej Lais, twb yog xav hais tias kom Xaiv mus yug si no, kuv npaj mus si xwb. Los, Xaiv ne yuav mus ua si qhov twg na? Tsis paub li thiab, xav hais tias kom kuv npaj tuaj nyob pem kev, Xaiv mam li coj tsheb tuaj mus no xwb, kuv kuj tsis paub thiab. Los, ua li cas ib ntus no es muaj tus hlub lawm es mus dab tsi los tsis tuaj yaum peb li lawm na? Yeej Lais, yog hais tias koj khoom ces koj kuj hais nyiaj peb mus ua ke xwb los mas. Kav liam mas, Xaiv neb twb muaj khub lawm ces no mam li mus neb os, thiab hnub no nyiaj los twb tsis khoom es nyiaj twb mus hauj lwm los. Los li ntawd ces lwm zaus peb mam li mus ua ke os Yeej Lais. Aw, ua li ntawd los mas. Li ntawd kuv muaj thej kuv mus lawm. Aw. Laim Txias puas nyob tsev lawm ne? Mus seb puas nyob lawm xwb. Laim Txias, hnub no koj nyob tsev xwb los? Laim Txias, koj yuav dab tsi na? Tuaj txog ntua xwb koj tseem tsis yuav sawv khiav os. Tsis Meej, koj tuaj ua dab tsi na? Laim Txias, tsis nco koj es tuaj saib koj ne, tsis tau los? Tsis tau, Tsis Meej, txij no mus koj ces txhob tuaj ntxiv lawm na. Yog ua li cas no Laim Txias, ua li cas koj ho tsis pub kuv tuaj lawm no? Tsis Meej, tsis tas koj yuav nug txog kiag li os. Yawm Txias, yog kuv dab tsi txhaum na, qhia rau kuv mas. Tsis Meej, ua li cas koj yuav txawj dag luaj li no? Daim Txias, kuv dag dab tsi mas, kuv twb tsis tau dag koj li ne. Tsis Meej, koj hais tias koj tsis tau dag na los? Ua li cas koj tus phooj ywg yeej tab tuaj hais li ntawd rau kuv xwb mas? Hais li cas no, koj sim qhia kuv soj, hais tias yog kuv tus phooj ywg twg tuaj hais rau koj? Tsis Meej, koj xav paub los? Nws ces txawm yog koj tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws ntag los mas. Zaum i koj twb coj nws tuaj ib zaug ntawm peb lawm ne, thiab nws tau hais rau kuv hais tias koj muaj koj hluas nkauj zoo lawm, kom kuv tsis txhob tham koj no, ua li cas koj txawj dag luaj li na? Daim Txias, koj hais npawg Keeb los? Kuv tsis paub hais tias xyov yog los tsis yog, tab sis mas nws yog tus zaum i uas koj coj tuaj ib zaug ntawd xwb los mas. Koj twb muaj hluas nkauj zoo lawm, koj tseem txhob tuaj dag kuv ntxiv los? Daim Txias, kuv yeej tsis tau muaj hluas nkauj li os, kuv tsuas muaj koj xwb. Yog hais tias npawg Keeb tuaj hais li ntawd rau koj ces ntshe npawg Keeb dag koj xwb os. Los Keeb dag kuv los yog koj dag kuv mas? Kuv xav hais tias yog koj muaj hluas nkauj zoo lawm ces koj tsis txhob tuaj dag kuv los? Daim Txias, yog li ces tus zaum i hais rau koj kuj yog npawg Keeb xwb thiab puas yog? Yog los mas. Daim Txias, ntshe tej zaum yog kuv tus npawg Keeb nyiam koj es nws thiaj li tuaj dag koj kom koj txhob nyiam kuv, es kom sib tso nws thiaj li tau tuaj tham koj xwb. Tsis txhob ntseeg nws os. Tsis Meej, kuv xav hais tias koj tus phooj ywg nws yeej tsis nyiam kuv li os, tab sis mas tej zaum koj yeej muaj hluas nkauj li nws hais los? Tsis yog Daim Txias, kuv tsuas yog nws xav tham koj, nws thiaj li tuaj dag li ntawd rau koj xwb. Tiag tiag hais dag los? Hais rau koj na, koj twb muaj hluas nkauj zoo lawm es koj mus tsev koj tsis txhob tuaj los. Es hais tias kuv tsis xav kom kuv mob siab ntxiv lawm na. Ua li cas tus npawg Keeb no lam tuaj hais li no rau Daim Txias ne? Ntshe kuv yuav tau mus nrog nws tham tso los. Keeb niam, koj mus dab tsi na? Me npauj npaim, twb yog hais tias hnub i na, kuv muaj ib niag ntxhais nws hais rau kuv tias nws kuj pom lawv ib tug ntxhais zoo ua nyab no. Kuv mus nqa niag ntxhais ntawd tus lej xov tooj los kom me tub Keeb tham seb nkawd puas sib nyiam, coj me tub Keeb mus yuav na has. Ua nraug laus tas li ntawd los yeej tsis mus tham hluas nkauj li, ntshe yuav tsis tau nyab li os, yog tsis nrhiav nyab rau na. Os los, yog lawm thiab los mas, kuv yeej nrhiav nyab rau thiab. Kuv yeej tsis pom Keeb tham ib tug hluas nkauj li na. Hais tsis los mas, tub Keeb ces yeej tsis paub mus tham hluas nkauj li hos. Thaum uas me tub Tsis Meej na tsis tau muaj hluas nkauj ces tuaj yaum yaum ces kuj mus zaum puav thiab los mas, tiam sis nim no me tub Tsis Meej muaj hluas nkauj lawm thiab ces me tub Tsis Meej tsis tshua tuaj yaum nws lawm ces ho yog nyob tib pob hauv tsev nkaus xwb, kom mus tham hluas nkauj mas yeej tsis kam mus kiag li os me ntxhais. Yog los mas Keeb niam, Keeb twb tsis tham hluas nkauj li, ntshe Keeb yog koj txwv xwb pob. Ab, me ntxhais, koj yuav hais dab tsi li koj na? Kuv tus me tub Keeb tsis yog kab txwv li hos, kuv yeej tu thaum me me los hos yeej zoo li tej me nyuam tub ntag hos, yeej tsis yog kab txwv li hos. Tab sis nws niag tsis muaj peev xwm thiab txaj txaj muag li ntshe nws tsis muaj peev xwm mus tham hluas nkauj xwb os. Los ces kav tsij nrhiav hluas nkauj rau, koj thiaj li tau nyab nrog luag thiab. Hais tsis los mas me ntxhais, yog hais tias yus tsis nrhiav rau ces ntshe yus yeej tsis tau nyab li os. Es thiaj xav tias nrhiav rau nws tham seb nws ho puas nyiam li cas, yog nws tsis nyiam los yus ob niag laus nyiam lawm ces yuam kiag nws mus yuav no. Ab, Keeb niam, yog hais tias Keeb tsis nyiam neb tsis txhob yuam rau yuav thiab. Yuam rau yuav los tsam hnub tsis txawj sib hlub, yog hais tias nws tham nws nyiam ces mam li cia nws yuav xwb los mas. Aw, ua li os me ntxhais, ces kuv maj maj mus nram lawv thiab ces kuv mus os. Li ntawd los mas. Ntsej muag mom tais kuag no, kuv hais npaum li cas los nws yeej tsis kam tso Tsis Meej li. Ib ntsis ces kuv ntiav neeg nyob tau kev muab ntsej muag mom tais kuag no ntaus kom nws paub kiag xwb los mas. Keeb. Os, Tsis Meej, koj tuaj los? Aw, tuaj mas. Tsis Meej, koj tuaj ces zaum tog. Keeb, kuv tsis zaum os. Ua li cas koj ho mus dag rau Laim Txias hais tias kuv muaj hluas nkauj lawm no mas? Kuv twb tsis muaj ne. Tsis Meej, es Laim Txias hais ntawd rau koj los? Laim Txias hais tias yog kuv hais rau Laim Txias no los? Yog los mas, ua li cas koj ho mus dag li ntawd rau Laim Txias no? Puas yog hais tias koj nyiam Laim Txias lawm, koj mus dag kom Laim Txias wb sib tso es koj yuav mus tham no puas yog? Tsis yog Tsis Meej, tsuas yog hais tias kuv lam sim nws siab seb nws puas hlub koj tiag xwb os. Keeb, sim siab es sim li ntawd no los? Koj paub hais tias kuv nyiam Laim Txias heev, ua li cas koj tseem mus dag li ntawd rau Laim Txias thiab? Yog tias kuv hais li ntawd xwb, nws twb chim rau koj ces txhais tau hais tias nws tsis hlub koj tiag li. Npawg Keeb, yog hais tias muaj neeg tuaj hais li ntawd rau koj es koj puas chim mas? Txij hnub no lawm tod koj tsis txhob mus hais dab tsi rau lawv txias ntxiv lawm na. Kuv tsis mus koj no, ua li cas tus tseem mus qhia ntawm koj tus mej thiab, niam maj tau kev tau tiag li lauj.